Natomiast przede wszystkim chodzi o to, żeby po prostu w tej taką cudowną noc 23 czerwca, kiedy jest przesilenie dnia nad nocą, kiedy jest to przede wszystkim zwalczanie zła dobrem, bo ta jasność zwycięża, to też Kaszubi dawniej szukali winowajcy, który jest winien złej pogodzie, suszy, a Kania woła cały czas pic, pic, pic. Więc ona jest winna temu, że często nie ma deszczy tego w czerwcu, który jest tak ważny dla Kaszubów, dla rolników. Zresztą Kaszubi świetnie naturę znali, wiedzieli, że Kania jest drapieżnym ptakiem, a ponieważ często zaglądała do domostw kaszubskich i podjadała, gdzieś tam podkradała drób, chociaż czasami dzisiaj Kaszubi mylą tą Kanię z jastrzębiem, to wiadomo, wybrali po prostu sobie Kanię, którą trzeba było obwinić za wszystko. Natomiast potem z czasem oczywiście także ta Kania była winna naszym przywarom. Więc dzisiaj, jeśli Państwo usłyszycie jakieś przywary, to możemy sobie po prostu oczywiście wyobrazić oczami, co chcielibyśmy, co nam się nie podoba. To trzeba po prostu ukarać Kanię. Ale żeby to zrobić, to oczywiście my musimy brać w tym udział, a przede wszystkim sołtys, który podaje wszystkie winy tej Kani, a oprócz tego oczywiście jest kat, obrońca, no mnóstwo postaci, które Państwo poznacie, a których młodzież tutaj będzie odtwarzała. Więc absolutnie nie jest, może jest to niehumanitarne, ale oczywiście ten ptak jest zastępowany kukłą. Tutaj nasze panie, pracownice Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach wykonały Kanię, więc absolutnie żaden żywy ptak. Do niczego złego nie namawiamy, absolutnie, tylko chcieliśmy pokazać dawny zwyczaj kaszubski, ludowy zwyczaj, bo był to też ludyczny zwyczaj, dlatego że była to też oczywiście zabawa. Ten dzień świętojańskiej nocy to nie tylko Wigilia Świętego Jana, bo oczywiście tu przeplata się magia z religią, ale przede wszystkim to, że ludzie się bawili. Bawili się tak, że również tańczyli, oczywiście była orkiestra, a dawno temu to też oczywiście chłopcy, pastuszkowie, którzy brali udział w tym zwyczaju, no szukali sobie dziewczyn, więc była to okazja, żeby oczywiście również dziewczyny mogły mieć powodzenie u tych osób, które odtwarzały przeróżne role. No. Niech serie grzechy na sobie czeje, idziemy z Kanią, idziemy wraz. Minnu wies niese, co Kania zmówiła so z bieso. Zle sodze jest kaszepszcim ledo, złopłe górkę, plundrę incze ceda, za te wszelcze grzechy Kanio drogu, którą będziesz trofu srogu. Kania żyła sobie długie lata z pańska, luto nawet już do Gduńska. Kuruszcze straż moją pojmuny, sodna do będzie łeb prewiuny. Wszyscy stajać, Sanza zajmuje plac. Wszyscy sadać na swoim placu, bo i czekać nie ma na co. Zmiono naszej kaszebizny umiłowany, łedmikum sprawa Kani, westa wszelki paragrafy i ustawę, do tej wóżni sprawę. Skarże tale ze śmiało, beso w kartuzach, lepiej dzejało. Maszy wydać łeb są sprawiedlewi, dobry, a nie złoslewi. Wszyscy gudujący te hewłe Kaniu wielu ma na sumieniu. Terumy dzemy radzec, jakby ją zgładzec. Biłka z Gduńska chce zabrać głos. Chcesz tam je czec w wielkim miejsce. U nas w Gdańsku wielkie zmiany. Autostrady. Kanio, od Gdańska trzymaj się z daleka. Mamy w Unii swojego człowieka. Hola, hola. Piłka z Gdyńska po kaszepsku gudać nie chce? Teru dobrze wiedzie, co tam u was za półne mieszkują. Nie, tacie stolecemy nie chcemy. Burmister, nie słuchaj takani w tej sprawie. Niech to wszystko rozstrzygnie na jawie. Kanio, szeguj co na scące, je na ciebie belne wzące. Kto płestępny zabierł głos? Ju, co z do powiedzeni. Nasze gminy wiele smiecy w lasach. Długo szukałem spychówce, le nie duta wiarę. Kaniskło niosło smiece do swojej pieczary. A juwa ma płewim cos. W Polsce człowiek z biesą robi belne interesa. Jeden deczcisz topie sztrefle, drugi slutk łepoliwo na Teneryfie, a nen biedni czejek szek Kani, rzecą głosno, to je rzece do bani. Piękny las, kasze bełełają nas.
Trekranzy zjada w ciemny las, trekranzy zjada w ciemny las. Jada